الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف الإمام أبو حامد الغزالي رحمه الله ونفعنا بعلومه. وأما الآثار فقد قال الحسن رحمه الله تعالى: فضح الموت الدنيا فلم يترك لذي لب فرحا. وقال الربيع بن خيثم: ما غائب ينتظره المؤمن خيرا له من الموت. وكان يقول: لا تشعروا بي أحدا وسلوني إلى ربي سلا. وكتب بعض الحكماء إلى رجل من إخوانه: يا أخي، احذر الموت في هذه الدار قبل أن تصير إلى دار تتمنى فيها الموت فلا تجده. وكان ابن سيرين إذا ذكر عنده الموت مات كل عضو منه. وكان عمر بن عبد العزيز يجمع كل ليلة الفقهاء فيتذاكرون الموت والقيامة والآخرة، ثم يبكون حتى كأن بين أيديهم جنازة. وقال إبراهيم التيمي: شيئان قطعا عني لذة الدنيا، ذكر الموت والوقوف بين يدي الله عز وجل. وقال كعب: من عرف الدنيا هانت عليه مصائب الدنيا وهمومها. وقال مطرف: رأيت فيما يرى النائم كأن قائلا يقول في وسط مسجد البصرة: قطع ذكر الموت قلوب الخائفين، فوالله ما تراهم إلا والهين. وقال أشعث: كنا ندخل على الحسن فإنما هو النار وأمر الآخرة وذكر الموت، إلى آخره. Makna kalam Imam Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumih. Adapun asar-asar perkataan para sahabat dan yang lainnya tentang kematian. Maka Al-Hasanul Basri rahimahullah ta'ala berkata, kematian itu membuka kekurangan dunia. Maka kematian tidak meninggalkan kesenangan bagi orang yang berakal. Artinya bahwa kesenangan apa pun yang ada di dalam dunia ini akan menjadi hilang, akan menjadi sirna apabila kita ingat dengan kematian itu. Ar-Rabi' ibnu Khaisam berkata, tidak ada perkara yang gaib yang ditunggu oleh orang mukmin yang lebih baik baginya daripada kematian. Tidak ada perkara yang gaib, tidak ada perkara yang tidak diketahui yang ditunggu oleh orang mukmin yang lebih baik daripada kematian. Sebab kematian itu bagi seorang mukmin, sebagaimana disebutkan oleh Rasulullah, bahwa kematian itu adalah merupakan kelapangan bagi orang yang beriman. Sebab dengan kematian itu, maka seorang mukmin akan terbebas daripada penjara dunia ini. Dengan kematian, maka seorang mukmin, orang mukmin akan terbebas daripada penjara dunia ini. Kan ad-dunya, jar Nabi, sijnul mukmin. Dunia ini penjara bagi orang yang beriman. Nah, setiap orang yang berada dalam penjara, siapa pun yang berada dalam penjara itu, yang ditunggu-tunggu tentu hari pembebasan. Orang yang dalam penjara itu paling menunggu, paling menunggu hari pembebasannya. Misalnya orang di penjara diponis 10 tahun. Nah, menjalani penjara paling ditunggu-tunggu tanggal kapan dia bebasnya. Nah, sama halnya orang beriman, dia diberi umur oleh Allah dalam dunia misal 63 tahun. 63 tahun seperti umur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, orang beriman tuh pasti dia akan menunggu-nunggu kapan habis masa 63 tahun itu. Karena dengan habis masa 63 tahun, dia keluar dari dunia, berarti dia bebas dari penjara, penjara dunia ini. Tapi itu bagi orang yang beriman. Jadi sebaik-baik yang ditunggu oleh orang beriman itu adalah kematian. Dengan kematian, dia akan bebas daripada himpitan penjara dunia ini. Dan Ar-Rabi' berkata, janganlah kamu beritahukan tentang diriku kepada seorang pun. Artinya, ujar sidin, bila aku mati, jangan dikabarkan kematianku itu kepada seorang jua pun. Berangkatkanlah aku kepada Tuhanku dengan sembunyi-sembunyi. Sebagian orang ahli hikmah menulis surat kepada seorang laki-laki dari teman-temannya, "Wahai saudaraku, waspadalah, takutlah," artinya hati-hatilah kepada kematian. Artinya mesti bujur-bujur disiapkan, mesti benar-benar dipersiapkan segala-galanya. Waspadalah kepada kematian di negeri ini. Maksud negeri ini adalah dunia ini. Sebelum kamu menjadi, sebelum kamu sampai, artinya ke negeri lain, akhirat, di mana kamu menginginkan kematian, maka kamu tidak mendapatkannya. Di akhirat tuh kadada lagi mati. Jadi bagaimanapun susahnya huru-hara padang mahsyar, bagaimanapun sakitnya siksa api neraka, di mana orang-orang sana mencita-cita, mengingini agar segera mati, kadada lagi matinya. Matinya kadada lagi, sebab matinya sudah mati. Kematian itu sudah dimatikan oleh Allah. Jadi mun handak mati wahini dalam dunia ini, di akhirat tuh kadada lagi mati. Kaya apa aja handaknya mati, kada kawa lagi. Jadi waspadalah, hati-hatilah, bersiap-siaplah kematian di negeri ini, di dunia ini. Adalah Ibnu Sirin, apabila kematian diingatkan kepadanya, maka matilah setiap anggota badan darinya. Artinya Ibnu Sirin, salah seorang aulia Allah, bila mana dikisahkan kepada beliau tentang bagaimana kematian-kematian itu, maka lemaslah seluruh anggota tubuh sidin, artinya. Ada mengatakan kram seluruh anggota tubuh sidin. Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu mengumpulkan pada setiap malam akan fuqaha, akan ulama artinya, sewaktu beliau menjadi khalifah. Nah, waktu beliau menjadi khalifah, dikumpulkan sidin tiap malam ulama-ulama. Lalu mereka saling mengingatkan kematian, kiamat, dan akhirat. Karena Al-Quran, hadis-hadis Rasulullah itu sangat banyak yang menceritakan tentang kematian, tentang kubur, tentang mahsyar, tentang neraka, tentang surga. Jadi di Quran itu banyak kisah-kisah, nah, cerita-cerita Allah demikian. Jadi Umar bin Abdul Aziz ini beliau tiap malam mengumpul ulama untuk membacakan, mengisahkan tentang kematian itu. Kemudian mereka menangis sehingga seolah-olah di hadapan mereka itu ada jenazah. Nah, artinya ini memberikan kepada kita petunjuk bahwa mengingat mati itu hendaknya dijadikan wirid, dijadikan wirid, dijadikan amalan, dijadikan amalan. Memang ada sebahagian orang dahulu yang demikian itu. Kita membaca tiap malam misal Yasin, ada wirid nih, ada tiap malam membaca surah Muluk, ada tiap malam membaca surah, ya, macam-macam surah amalan kita hari-hari. Nah, jadi hendaknya dijadikan jua wirid itu zikrul maut. Nah, dijadiakan jua wirid itu wirid nang mengingat kematian. Baik itu berupa Quran, nah, di Quran ada surah-surah nang mencakup tentang mulai hari kiamat, hari kematian itu di Quran ada, atau kita ambil kitab-kitab yang spesial mengupas tentang kematian. Nah, jadi kita baca itu supaya dijadikan wirid harian, bab tentang mengingat kematian ini. Seperti yang dilakukan oleh Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu ini. Semalam jar Nabi, siapa nang mengingat kematian sehari semalaman itu 20 kali kan? Setiap hari, setiap 24 jam dia ingat kematian selama 20 kali, sebanyak 20 kali, maka dia akan dimatikan dalam keadaan syahid, walaupun dia mati di tempat tidurnya. Nah, jadi menunjukkan bahwa amaliyah wirid mengingat mati itu adalah merupakan petunjuk dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ibrahim At-Taimi berkata, dua perkara yang memutuskan kelezatan dunia daripadaku, yaitu mengingat kematian dan berdiri di hadapan Allah Azza wa Jal. Nah, bila dua hal itu, maka kadada lagi rasa nyaman, walaupun apa nang dimakan, apa nang diminum, apa nang dirasa. Bila ingat dua macam itu, putus kelezatannya. Satu, ingat kematian. Nang kedua, membayangkan kaina pasti kita ini disidang di hadapan Allah. Ditanyai satu persatu kita berapa umur, jar Tuhan. Sekian umur kita. Ke mana ikam habisakan umur itu? Kaya ini, kaya ini, kaya ini, jar kita nah. Bila ingat itu, maka itu menghilangkan kelezatan hidup di dalam dunia ini. Ka'ab berkata, barang siapa mengenal kematian, niscaya hinalah atasnya musibah-musibah dunia dan kesusahan-kesusahan. Siapa yang mengenal kematian, arti mengenal kematian itu mempelajari, memperhatikan tentang kematian, maka musibah apa pun dalam dunia ini menjadi rimih, menjadi inting. Sebab kadada sesuatu pun nang paling sakit di dalam dunia ini selain daripada merasakan kematian itu. Itu puncaknya sakit sudah. Jadi musibah nang kaya apa haja bila dibanding dengan kematian masih di bawah, artinya masih iringan, masih ringan, masih inting, masih inting. Apa pun menimpa kita nang sakit-sakit dibanding dengan sakitnya mati jadi ringan. Barang siapa mengenal kematian, niscaya hinalah atasnya musibah-musibah dunia dan kesusahan-kesusahannya. Mutarrif berkata, saya bermimpi pada apa yang dimimpikan orang yang tidur, seolah-olah seorang berkata di tengah masjid Basrah, mengingat kematian telah memutuskan hati orang-orang yang takut, maka demi Allah, kamu tidak melihat mereka melainkan bingung. Orang-orang yang sudah takut kepada Allah, mereka mengingat kematian, maka menjadikan mereka itu walihin, menjadikan orang yang bingung, semacam orang yang hilang akalnya. Asy'ats berkata, kami pernah masuk, bailang artinya ziarah, kepada Al-Hasanul Basri, maka hanya saja ia Hasan Basri adalah neraka. Artinya berbicara neraka, urusan akhirat, dan mengingat kematian. Nah, kami bailang kepada Hasan Basri, nang dibicarakan sidin urusan api neraka, urusan akhirat, dan urusan mengingat kematian. Safiyah radhiyallahu ta'ala anha berkata, sesungguhnya seorang wanita mengadu kepada Aisyah radhiyallahu anha akan kekerasan hatinya. Si perempuan ini datang kepada Aisyah mengadu, minta obati, "Wahai Aisyah, Ummul Mukminin, kanapa hati ulun ini keras?" Arti hati keras itu kada mampan dinasihati. Dinasihati kada mampan. Itu salah satu hati keras. Yang kedua, tanda hati keras itu kada sedih orang sedih. Orang tu sedih, inya kadada sedih-sedih. Nah, itu tanda hatinya keras artinya. Dinasihati lawan Al-Quran, dinasihati lawan hadis, kada mampan, kada bagarak-garak. Nah, ini hati keras. Dan itu penyakit, penyakit hati. Datang kepada Aisyah, kaya apa ubatnya nih supaya hati ini bisa lemah, hati ini bisa lembut, hati bisa tunduk kepada kebaikan. Lalu Aisyah berkata, ujar Aisyah, perbanyaklah mengingat kematian. Nah, perbanyaklah mengingat kematian. Niscaya hatimu akan lembut. Lalu wanita itu melakukan, maka hatinya lembut. Lalu ia datang mengucapkan terima kasih kepada Aisyah radhiyallahu anha. Kita ingat dosa-dosa kita dahulu. Ingat dulu kita kada sembahyang. Ingat dulu kita melakukan ini. Ingat kita melakukan durhaka lawan Tuhan. Ingat kita melakukan gibah. Ingat kita melakukan namimah. Ingati dosa-dosa tuh. Bila kada mau jua tatangis, nah berarti hati itu keras ngarannya. Berarti hati itu keras. Orang yang hatinya lembut itu, dia mudah menangis bila ingat kedurhakaannya kepada Allah Ta'ala. Itu tanda hati lemah. Ingat dahulu wani lawan Tuhan, dahulu menentang lawan Tuhan, ingat lalu menangis. Nah, itu hatinya lemah. Nabi Isa alaihi salam adalah apabila kematian disebut di sisinya, maka kulit beliau menitiskan darah. Dan Nabi Daud alaihi salam apabila beliau mengingat kematian dan kiamah, maka beliau menangis, persendiannya terlepas. Dan apabila beliau mengingat rahmat Allah, niscaya dirinya kembali berdiri, niscaya dirinya kembali kepadanya. Al-Hasanul Basri rahimahullah berkata, tidaklah saya melihat orang yang berakal, melainkan saya mendapati ia waspada dari kematian dan bersedih atasnya. Ujar Hasan Basri, aku batamuan manusia banyak. Bila orang itu baakal, aku perhatiakan, dia pasti orang tu waspada dengan kematian. Arti waspada lawan kematian tu macam apa artinya? Basiap-siap mati. Bukan basiap-siap mati tu menyiapakan alkah kuburan, kada nitu maksudnya. Hakikatnya bukan itu. Basiap-siap mati menyiapakan kain kapan dahulu di rumah, kada itu. Nah, arti orang waspada dengan mati itu, satu contohnya, inya kada handak bahutang-hutang kalau mati. Nah, kada handak bahutang, kada wani bahutang. Apalagi umpat arisan maginnya. Kalau mati, siapa membayariakan? Nah, ini orang waspada lawan kematian. Satu, kada handak bahutang, kada wani bahutang. Apalagi 5 tahun karidit maginnya. Umur sudah 60, mengaridit 12 tahun, 72 artinya. Nah, Tu kada waspada lawan kematian. Urang waspada bahutang kada mau. Takutan kalau mati. Nah, nang kedua, urang waspada lawan kematian ini, dia selalu membersihi dirinya, membersihi dirinya. Ada bahari sembahyang banyak tertinggal, dibayarinya, dikadainya sembahyangnya. Ada puasanya dulu kada bayar, dikadainya. Ini waspada nih menghadapi kematian. Karena bila mati kada kawa lagi membayari. Kada kawa lagi membayari. Nah, itu arti waspada dengan kematian. Dahulu pernah memfitnah si pulan, menggibah si pulan. Nah, didatangi ya, diminta halal, diminta ampun. Nah, dahulu pernah berbuat kada baik. Nah, ini waspada dengan kematian. Amun perkara basadia tabala, urang kafir gin mati basadia tabala, ya sudah inya. Basadia kain kapan, macam-macam itu kada penting itu. Itu urusan nang hidup menyediakan, bukan kita. Urusan manabuk kubur, urusan menyediakan kain kapan, itu kewajiban nang hidup. Urang mati kada wajib mencari kain kapan. Jadi kada wajib kita bersedia nang kaya itu. Nang kita sediakan ini kaya apa supaya begitu mati jangan ada urusan-urusan kita di akhirat nang bersangkut paut dengan makhluk, bersangkut paut lawan Allah Ta'ala. Nah, ini artinya waspada dengan kematian itu. Coba bayangkan kita mati nih, kita mati, hutang lawan si anu lagi 30 juta, hutang lawan si pulan lagi sekian ribu, hutang di bank lagi, ya, ini luar biasa nih, banyak banar kaitannya lagi. Sambahyang 2-3 tahun kada sing sambahyangan. Ini urang nang kada siap mati tuh, macam-macam betinggal masalah. Ini nang dikhawatirkan ya macam itu. Nah, jadi artinya urang mengingat mati, waspada mati, sehingga begitu mati kada ada masalah. Masalah hartanya sudah biris, belum mati sudah biris dahulu hartanya, kada ada lagi ribut. Imbah mati kena waris ribut berbagi harta. Ini kada siap dengan mati. Begitu mati, waris sudah tenang, sudah berbagi semuaan. Nah, ini tanda orangnya waspada dengan kematian artinya. Memang ada sebagian ulama-ulama bahari itu nang bersedia tabala, itu ada juga itu untuk menambah selalu ingat, selalu ingat. Memang ada yang beulah tabala di kamar, ada. Itu hanya sekedar untuk menambah ingatan. Tapi intinya bukan itu. Intinya membersihkan diri, nah, menghadapi kematian itu. Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu berkata kepada sebagian ulama, "Berilah aku nasihat." Maka ulama itu berkata, "Bukankah engkau khalifah pertama yang meninggal? Bukankah engkau khalifah pertama yang meninggal?" Artinya pian ni bukan khalifah pertama yang mati. Nah, sebelum pian tuh banyak sudah khalifah-khalifah nang mati. Nah, sebelum pian sudah banyak raja-raja nang mati. Nah, raja si pulan sudah mati, raja si pulan sudah mati, khalifah si pulan sudah mati. Umar berkata lagi, "Tambahkan nasihat kepadaku." Ulama itu berkata, "Tidak ada seorang pun dari bapak-bapakmu sampai Nabi Adam melainkan merasakan kematian." Abah ikam, kai ikam, datu ikam, raja-raja bahari, sampai Adam sudah matian. Dan sungguh datang giliranmu. Ini giliran ikam pulang nang pacang mati ini. Maka Umar bin Abdul Aziz menangis karena yang demikian itu. Ar-Rabi' bin Khaisam telah menggali kuburan di rumahnya. Nah, Rabi' bin Khaisam nih maulah kuburan di rumah. Lalu ia tidur di dalam kuburan itu setiap hari beberapa kali. Jadi mun baulah kuburan di rumah, guringi kuburannya, jangan diulah wara. Kaya sidin ni nah, baulah kuburan di rumah, diguringi. Jadi tinggalakan tilam, jangan guring di ranjang lagi. Mun baulah kuburnya wara, diguringi kada, kada usah baulah kubur. Ini baulah kubur diguringi sidin setiap hari beberapa kali ka situ. Apa tujuannya? Untuk mengekalkan dengan demikian itu akan ingatan kepada kematian. Supaya ingat tarus lawan mati itu. Dan ia berkata, "Jikalau ingatan kepada kematian itu berpisah dengan hatiku sesaat, niscaya rusak." Mun aku ni sing kada ingat lawan mati, rusak sudah aku ni. Mutarrib bin Abdullah ibn Syikhir berkata, "Sesungguhnya kematian ini telah menyusahkan atas para pemilik kenikmatan akan kenikmatan mereka." Orang-orang dalam dunia yang menikmati kenikmatan dunia, kematian itu menyusahkan mereka. Maka carilah kenikmatan yang tidak ada kematian padanya. Cari kenikmatan nang kada bakal mati, yaitu kenikmatan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila sayang kepada hambanya, nah, Tuhan ini bila sayang lawan hambanya, Allah jadikan di hati orang itu ingin mati. Ingin mati. Kan mati itu artinya bertemu Allah. Man ahabba liqa Allah, ahabballah liqa'ahu. Barang siapa yang ingin suka bertemu Allah, Allah pun suka bertemu dengan dia itu. Artinya barang siapa yang kepingin mati, Allah pun dengan senang, dengan ridha menyambut kedatangannya. Nah, hamba-hamba yang disayangi oleh Allah ini, ini Allah jadikan hati mereka itu ingin mati. Ingin mati. Bisa Allah jadikan ini dengan jalan yang halus, bisa Allah jadikan ini dengan jalan yang sakit. Dengan jalan yang sakit. Allah sayang lawan orang itu nah. Cuma orang ini masih belum suka mati. Padahal Tuhan sayang, Tuhan handak sudah bertemu inya di alam sana. Cuma orangnya belum handak mati lagi. Nah, Tuhan ulah dulu hatinya supaya senang mati dengan cara apa? Dengan cara Allah bisa hilangkan dulu harta-hartanya. Nah, Tuhan ini sudah sayang, sudah handak batamu lawan si pulan kekasihnya nih. Cuma si kekasihnya kada handak lagi mati, masih rame inya di dunia sini. Tuhan handak sudah batamuan lawan inya. Nah, dibuang Tuhan dulu hartanya. Tunggal dikitan, usahanya merusut, duitnya bedikit, kabunnya makin habis, makin habis. Nah, orang nang sudah kada banyak lagi baharta ini otomatis dia akan ada keinginan kada berat lagi untuk meninggalkan dunia ini karena sudah habis. Karena masih katuju dalam dunia, nang betuyuk dalam dunia bisi harta, harta banyak dalam dunia, itu nang takutan meninggalkan dunia. Kalau harta habis sudah kada seberapa berat lagi. Nah, jadi hartanya bagamatan diambil Tuhan. Oh, masih senang lagi inya dalam dunia walaupun harta sudah kada banyak lagi. Nah, kena kedudukannya pulang diambil Tuhan. Kedudukannya, kehormatannya. Dulu orang menghormati inya, sekarang orang sudah kada menghormati inya lagi. Dulu orang mengagungkan inya, memuji inya, sekarang orang sudah menghinakan inya. Nah, harapan itu apa maksud Tuhan supaya inya ini sudah jangan lagi handak kapingin hidup di dunia ini, karena Tuhan sudah menunggu handak batamu lawan inya di alam akhirat sana. Nah, bila si hamba ini masih balum jua lagi handak meninggalkan dunia, padahal harta sudah habis, kehormatan sudah habis, awaknya pulang, badannya pulang, tunggal dikitan diambil Tuhan, batisnya sakitan, tangannya katuran, pinggangnya katuran, parutnya sakit, dadanya sakit. Nah, sampai kena hamba ini, "Kaya ini baik mati aja sudah aku." Nah, itu nang dihadangi oleh Tuhan tuh. Ini amun Tuhan nang sayang lawan hambanya. Amun Tuhan kada sayang, diambil Tuhan bakajut rahatan nang ramian dalam dunia ni nah. Nah, itu Tuhan kada sayang. Rahatan ramiannya dalam dunia, rahatan bagairah hidup dalam dunia, mati. Nah, itu sakit banar itu. Sebab inya kada handak mati. Di akhirat pun Tuhan kada handak batamu lawan inya kena. Nah, jadi itu artinya pelajaran kepada kita, apa-apa nang diambil oleh Allah dari kita ini sebenarnya Tuhan tu sayang lawan kita, agar kita handak, agar kita kapingin, nah, batamu lawan Allah itu. Jangan ada sangkaan nang macam-macam, sangkaan nang kada baik, apalagi kepada Allah. Itu artinya Allah ada tujuan bagus, handak lakas batamuan kita, handak lakas batamuan kita dengan cinta kepada kita itu. Umar bin Abdul Aziz berkata kepada Ambasah, "Perbanyaklah mengingat kematian. Maka kamu, kalau kamu ini itu orang yang lapang kehidupan, maka mengingat kematian itu menyempitkan atasmu." Kalau kita orang yang senang, orang yang kadada kurangnya, ingat kematian agar bisa mengendalikan, agar bisa mengendalikan diri. Dan kalau kamu itu orang yang sempit kehidupan, fakir, miskin, sakit-sakitan, maka ingat kematian, ia akan melapangkan atasmu. Ia akan melapangkan atasmu. Abu Sulaiman Ad-Darani berkata, "Saya bertanya kepada Ummi Harun, apakah kamu menyukai kematian?" Ummi Harun menjawab, "Tidak." Kam hakun lah mati? Kada handak mati. Nah, saya bertanya lagi, mengapa? Kenapa kada handak mati? Ummi Harun menjawab, "Jikalau saya durhaka kepada manusia, niscaya saya tidak ingin menjumpainya." Andai kata aku nih jahat lawan urang, aku kada ingin bertemu orang itu. Andai aku ini durhaka kepada orang, aku kada akan mau bertemu dia. Maka bagaimana saya ingin menjumpai Allah, sedangkan saya telah durhaka kepada-Nya? Artinya, ini menunjukkan bahwa kita kada hakun mati itu boleh, maaf, dimaafkan aja. Kada handak mati itu dimaafkan aja, asalkan kita kada handak mati itu karena belum siap diri lagi untuk bertemu dengan Allah. Masih banyak nang harus diselesaikan dalam dunia ini. Nah, artinya boleh aja kita kada handak mati, tak asal dalam proses menuju kebaikan. Menuju kebaikan. Kalau kita kada handak mati karena kita merasa nyaman dalam dunia, nah itu nang dicela oleh Allah. Ayu ja minta panjang umur sepanjang-panjangnya, kada apa-apa. Asal tujuan kita menambah amal sebanyak-banyaknya. Bujurakannya dengan praktiknya. Bujurakan dengan kenyataannya. Jangan kada bujur kenyataannya. Kenyataannya apa? Permintaannya panjang umur untuk taat. Tapi nyatanya selama ini pekerjaan banyak kada taatnya, banyak nang sia-sianya. Nah, itu kada bujur ngarannya. Kalau sudah dibuktikan bahwa selama ini waktunya banyak untuk taat kepada Allah, kalau selama ini waktunya digunakan untuk membersihkan diri dari maksiat, lalu dia berdoa kepada Allah panjang umur agar banyak amal, nah ini dipuji oleh Allah Ta'ala, dipuji oleh Tuhan. Jadi benci kepada mati dibolehkan asal tujuannya untuk membersihkan diri, untuk mempersiapkan bekal bertemu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu. Nah, kemudian penjelasan tentang jalan dalam mewujudkan ingat kematian dalam hati. Artinya, ingat-ingat mati, ingat mati itu nang kaya apa garang nang diingat? Kan ingat mati bagus. Nang kaya apa garang nang diingat nitu? Nang waktu orang dicabut roh nitu kah nang diingat, nang dalam kubur itu kah nang diingat? Kaya apa cara maingatnya supaya bermanfaat? Nah, itu selanjutnya itu.